Thank you. In re Domine benedicere. Noctem quietam et finem perfectum, concedat nobis Dominus omnipotens. Amen. Fratres, sobri istate et vigilate, quia adversarius vestet diabolus, tampam neo rugiens, circui querent quem devaret, cui resistit te fortes in fide. Tu autem Domine, miserere nobis. Deo gratias. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui feci celum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beate Mariae semper Virgini, beato Michele Arcangelo, beato Ioanni Baptiste, sanctis apostolis tuis Petro et Paolo, et omnibus sanctis, qui peccavi nimis, cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, ireo precor beata Mariam semper Virginem, beatum Michele Arcangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos apostolos Petrum et Paulum, et omnes sanctos orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misereator nostri omnipotens Deus, et emissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Converte nos Deus salutaris noster. Et averte iram duam a nobis. Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Alleluia. Exaudi me Deus justitiae me, in tribulatione dilatasti mihi. Miserere mei, et exaudi orationem meam. Fili omnium, usque co gravi corde, utque diligitis vanitatem et queritis mendacium. Excitate quodia mirificavit Dominus Sanctum Suum. Dominus exaudi et mecum clamaver ad eum. Ira Scimini et nolite peccare, quid dicitis in cordibus vestris, incumbilibus vestris compungimini. Sacrificate sacrificium justitiae, et sperate in Domino. Multi dicunt, qui sostendit nobis bono. Signatum est super nos lumen vultus tui, Domine. Ne visti letitiam in corde meo. A fructu frumentri, vidi et olei sui, multiplicati sunt. In pace vivipsum, dormiam requiescat.
pascam, quoniam tu domine singulariter in spe, constituisti me, gloria patri et filio, et spirito sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Qui habitat in adiutorio altissimi, in protectione Dei Celi comoravitur. Dici, Domino, suscepitur meus est tum et refugium meum. Deus meus perabo in eum. Quoniam ipse liberavit me de laqueo venantium, et a verbo aspero. Scapuli suis obumbravi tibi, et subvenis eius peravit. Scuta circumdabit te veritas eius, non timebis a timore nocturno. Passagita volante in die, a negotio perambulante in tenebris, ab incurso in demonio meridiano. Cadent a latere tuo mille, et decem milia dextris tuis, ad te autem non opprobinquavit. Verum tamen oculis tuis considerabis, et retributionem peccatorum videbis. Quoniam tu est Domine spes mea, altissimum possuisti refugium tuum. Non accedi fate malum, et flagellum non opprobinquabit tabernaculo tuo. Quoniam angelis suis mandavit Deite, ut custodiant te in omnibus viis tuis. Id in manibus partabunt te, ne forte offendas an lapidam pedem tuum. Super aspidem et basilis cum ambulabis, et conculcabis leonem et draconem. Quoniam in misperavit liberam meum, protegam eum quoniam coniovit nomen meum. Clamabit ad me et ego exaudia meum, cum ipso sum in tribulatione, eripia meum et glorificabo eum. Longitudine dierum ne plebo eo, et ostenda mini salutare meum. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ecce nunc benedicite Dominum, omnes servi Domini. Qui statis in domo Domini, in atris domus Dei nostri. In noctibus extolite manus vestras in sancta, et benedicite Dominum. Benedicate Dominus ex ejo, qui fecit caelum et terram. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia.
Te lucis ante terminum, rerum creator possimus, ut pro tua clemencia, sis presulet custodia. Procore cerunt somnia, et noctium phantasmata, astemque nostrum comprime, ne poluantur corpora. Deo Patris, sit cor gloria, et Filio, amor tuis, surrexit ac paraclito, in sempi terna saecula. Autem in nobis est, Domine, et nomen sanctum tuum invocatum est super nos. Nedere linguas nos, Domine Deus noster. Deo gratias. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Alleluia, alleluia. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Redemissimas, Domine, Deus veritatis. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto. Manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Custodi nos, Domine, et pupillam oculi. Sub umbra larum tuarum protege nos. Salva nos, Domine, vigilantes, custodi nos dormientes, ut vigilemus cum Christo, et requiescamus in pace. Alleluia. Nunc dimiti servum tuum, Domine, secundum verbum tuum in pace, quia viderunt oculi mei, salutare tuum, quod parasti ante faciem omnium popularum lumen ad revelationem gentium et gloriam plebis tuae Israel. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Salva nos, Domine, vigilantes, custodi nos dormientes, ut vigilemus cum Christo, et requiescamus in pace. Alleluia. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Oremus, visita quae sumus Domine, habitationem istam, et omnes insidias inimici habeo longe repelle. Angeli tui sancti habitent in ea, qui nos in pace custodiant, et benedictio tua sit super nos semper. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui te cum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Benedicamus Domino. Benedicat et custodiat nos omnipotens et misericors Dominus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Regina Caeli, let ore. Alleluia. Quiaque meruisti sicut dixit. Alleluia. Laetare Virgo Maria, Alleluia. Quia surrexit Dominus vere. Alleluia. Deus, qui per resurrectionem filii tui Domini nostri Iesu Christi mundum laetificare dignatus es, presta quae sumus ut per eius genitricem Virginem Mariam perpetue capiamus gaudia vitae, per eiundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maneat semper nobiscum. Amen.